Kedamtang Rowel Ronghang aphan apran karmut atum aphan ingnang serak nangji pura Bokakhat Police Station along rat kachesongdam. Panjan ahavar arve pen tomon keparting don 300 sose ahem kanahok. Uttar Borbil along ingdeng 42 Bongo Sena asong amahang kethek arni ketalon. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Mirin Hansepi, pini abirta angton pen arjupon ik tha. Kedamtang Therepo niphai 24 arni Dolamara Police Station keparlo Kaipholangso ahavar along kedo amekar Rowel Ronghang aphan gari arlo along amat pangthekthekthe atum achethok along tengkhengsi apran armutdetlo. Karlitang Rowel Ronghang aphan apran karmut adim along abangke Bokakhat Police Station angkangsi keparlo ajok pini ahokpet akangsai kelongji aphan lapen adai kedovek abangphu aphan prapjin pen nep ingnang nangji puta Bokakhat Police Station along an damsi kachesong asai dengpon. Rat do-an aphan pini nelitum dak Bokakhat Police Station alongsi do atheke atumi arni kangsam baji 6 ra minit 30 apor, Kaipholangso amekar Rowel Ronghang aphan kopi koson ne pangthekthekthe amonit achethok along amethang agari arlo tok lulutsi pathidolo. Labangso pen apot Bokakhat Police Station bala adim hulum nalo pen Karbi Anglong pen Dolamara Police Station pen damlo. Lasi labangso aning kipung lapen justice kelong nangji aphan dak Dolamara Deithor Duarbagori arat, BC ko students organization atum dak vangsi alangtum kachesong pangchengbomlo lapen non dak lake Bokakhat Police Station arlosi dolo. Atum failure dak ke non atumi baji 6 ra minit 30 apor pen non baji 10 le alo, 12 hours par alo seta non anta inut aphan tame nep thekthelang. Lasi non alanglitum aphan kachingkiji aphan ningha. Ko alangli ke karbar ke thengpi akam si klem, lasi kahonte ke thengpi akam klem rapet atum tahai pusi alangtum havar atum kahonte pon students organization atum dak do neli alangtum aphan alombo aphi alangtum aphan karju aphan neli apor enpo. Nelitum bangso kachesong lake khei alam vangve. Madu akhei atum le lapuson asai choklem setame prapjin pen nep ingnang nangji. Bonta non nelitum ketheklong ateng ke ladak Bokakhat Police Station along police mate raikom saikhi atum kepangkre asonsi thekponlong. Lasi adai kedo atum aphan ghonta 24 angbong nepvek nangji. Neplongle tik abangke nelitum ladak pen damde pusi kachesong arat atum pen ningjepon rinti. Atumi arni kangsam baji 6 ra minit 30 apor pen non an pute 12 ghonta partanglo si law and order atum non anta inut aphan suspect crime aphan neplonglelang, kopilo nangli kipuji? Neli aphrangsi law and order aphan kipuji abangke je hala jitu Karbi, non Karbi pu alam ave. Dak ke itum dorapet korte saide. Mane akhei aphan ke doubt ave, mane aphan ave sitame labangso kesung murder longlok apor abangke prapjin pen alangtum non an ke ri nang inut banghini aphan neplong-et nangji pulo. Alangtum jongsi klemsi pulote. Kopi apot dong pangkre lone, labangke non itum kachesong chengponbomlo, pina ajak ding chesonglo, laso labangso jitu ko pathivek atum aphan neplongle tik abangke nelitum sangse lapen daksi dothipji. Message. You can speak in English. Yes, sure. Firstly, message kepiji abang lapenlo, message kepiji mane isi pen lang amlo putangte, kedamtang penang an sitame itum CM masi Chief Minister masi pulo je Assam along ke police atum sitame far better, mane anjose kapastrongji aphansi alangli bor-ibomlo pusi pubom. Puvoiphit sitame non ilitum lang amlo putangte kedamtang ko-an non ya case sitame lapusi ingsam iri sonak thaklo. Alanglitum sitame bor-ilo, bor-ilo pusi. Police atum sita bor-ilo, bor-ilo pusi. Media atum angno non, rat atum angno non sa chepaklangbom. Puvoiphit sita kabor-i koson lone, konat tong bor-ilo ne, ili kethang chini undepo. Mo nini nithom aphi ta alam ingsam ri thak. Tangte lason thakthaksi labangso case non ala ilitum akorte Rowel Ronghang alangli kepho lapuson thakthaksi pini nini nithom aphi lote ingsam ri boma. La sitame ilitum rat atum thurpak pen sitame alanglitum aphan jongdam. Kedamtang apor ahut Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ahin pen kaningje ponver lake Assam Police atum aphan non ansose ajakong lapen kapachon soiji aphansi sai dengponbomlo pusi ningje ponver. Bonta nelitum ketheklong abangke non pu anta thangnat asai kedengpon theklonglelang pusi Golaghat Karbi Students Association ahin pen ningje pon. সময় ইয়াত ঘটনা ঘটিছে, এইটো আপুনি গম পায় নেকি? মই সেইটো গম নাপাওঁ। মই যি সময়ত হ'ল সেইটো মানে কি হ'ল, মই 5টা বজাতে মই ছুটি কৰি দিওঁ। গম পালেনে? কি, কোনটো এই গেট ডিপাৰ্টমেণ্ট? বন্ধ কৰি পেলাই এই আচ্ছা। ইয়াৰ পৰা গুচি যাওঁগৈ। অ, এইটো, অ। অ, এইটো, এইটো। অ। অ। তাৰপিছত ইয়াত আপুনি কেনেকৈ গম পালে পিছতে? ইয়াত গাড়ীত ৰৈ থকা দেখিছে বোলে? নহয়, নহয়, মই দেখা নাই। অ, অ। তাৰপৰা সেই আমাৰ সেই লাইনৰ মানুহ এজনীয়ে ক'লে যে এই আপোনালোকৰ এইখিনিত এনেকুৱা তেনেকুৱা হ'ল। মই ভিতৰত আছোঁ। হয়, হয়। ভিতৰৰ পৰা ওলাই আহিছোঁ, পিছত চাইছোঁ যে এই এনেকুৱা কাম। Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan havar Therepo niphai 25 arni anerlo porphai 1 apor malom menmen arve pen tomon parting kejap ahut rong throk pen don 300 sose ahem pen kedanglok hormu kove arong Mary Hing kanahokdun ajok hadak kedo arat atum kesung kepho hangjo hanghaisi dolo. Pirthe kesung mentusi chetongji apor maduta chinine. Lasonthotsi Therepo chiklo niphai 25 arni ajo porphai 1 apor Panjan havar Samhanse Lindok Rongpi arong Sikari Teron arong pen kechenglok rong throk sose arong adon ahem asarnung kahingno. Kove arong kachinglok Mary Hing ari kedak thengpi thengphrang lapen ongdung ahem kanahokdun do-etlo. Bangso kanahokdun-et ajok kesung kepho arat atum abangke kecho kejun kedo kethak kesung peri kecham hem arlo ahormu an kecham kanahok kesung kepho hangjo anpinlo. Bangso apor ahut pherangke atum adim aklong an paledam pen birta kelong apor ahut an abangke kesung kepho adim along maduta kepaledam avelang pusi chethanpon. Bangso mongve kejap pen don 300 ahemtun atum non amat kedo kethak adim kave pen kechenglok kecho move kejun move si chechak pronglo. Lasi District Disaster Management Authority pen Nilip MAC Pabitra Rongpi atum kesung kepho adim paledun pen kerapdun abang akenangsot. Lasonlo nelitum abangke anerlo mati di, amatsi kam damreplo, amat osomar atum aphan abang hem bipronglo. Anke lahai osomar aphan ke tomon choklo, herai choklo. Mane lahai osomar atum ke kat ta thekthe tha thekthelo. Amat ke la nelitum abangke kam alongsi tomon pholo, arve pholo, herai pholo. Lasonlo sir. Kesung keduk mane lahai tomon jap-etlo, thangno-etlo, anke lahai hem arit nelitum kachesongsi aphan ta isi akeboi khoi si non apor ba mate mane phupon detlo. La arve kejang ahut la tomon herai nang kejap ahut osomar aphan areng iso lason do ma? Areng ahut keso abang mate kartang apot ave. Seta hem ri abang mate hingno-etpo bisarlo adon tin ta. La nangtum nangli rong angbong la don ko-an dak hem kanahokdun do? Hem kanahok ke nelitum neli adon don kedamde lang seta ladak la nelitum arong along don 27 do seta don 27 adon tin ta hingno-etlo pusi mo anuttin ta neliphan nangthanpo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Birta keme, birta keme, Karbi Anglong Tourism asaikam pen patirpi ponsi, botor kekur karcho along pacheton ponsi, ingdeng hini Karbi hirjir kehir kachepate angthek, kedamtang There niphai 10 2024 arnisi kepaklang ponji alam dolo. Bonsitame, kaprek kaprek ahavar pen hirbangpo hirbangpi atum pen kachiningri kedokok ajok alanglitum aphan aman piponsi puthot hirjir kangsir kangchap mate judges atum pen chingvai sar pen puthot Therepo niphai 30 2024 an apor pipon thulo lapen laso hirjir angthek lake Jangmipo niphai 21 2024 arnisi paklang ponpo. Bangso kangsir kangchap ahut nanglitum live sitame hemtot lun pen thekpon longji Karbi Anglong Live News Channel along pen. Klardak kachiniji aphan la aber kejongpon official WhatsApp number 9365518931 lapen 9365497679 along humri iknon. Lapen labangso botor kekur karcho ingdeng hini Karbi hirjir kehir kachepate along kehaidun abangphu abangphi atum aphan nong-e sitame pajir ponpo. Kechengsi anong-e kehaidun abangphu abangphi atum aphan tangka 30,000, trophy lapen certificate pajir ponji. Adunthu anong-e kehaidun abangphu abangphi atum aphan tangka 20,000, trophy lapen certificate. Lapen kethom angdeng anong-e kachepalongdun abangphu abangphi atum aphan tangka 10,000, trophy lapen certificate pajir ponji. Pini Howraghat mate Howraghat MAC constituency keparlo Uttar Borbil block number kethom Rengreng Jharuni along constituency phli chelangsi Bongo Sena asong klembang atum chingrumsi ingdeng 42 Bongo Sena amahang kethek arni ketalon pon. Bangso ketalon pon along Kolkata pen kevang Bongo Sena kongchunbang Bimal Maji pensi Bongo Sena alama ingthur pon. Bongo Sena asong akemang jasemet ke Bangladesh along district throk apharman kedamtang 1962 aningkan President pen Bangla longri pu nanghok pilo. Bonta nonputa bangso longri chelongdundedet. Lasi Bangladesh along district throk kachelongdunji aphansi Bongo Sena pen chesongpon nangbom pusi ningjepon. আমাৰ বংগ সেনাৰ এই বংগভূমিটো হ'ল বাংলাদেশৰ ছখন জিলালৈ স্বাধীন বংগভূমি ঘোষণা কৰিছিল 1982 চন ৰাষ্ট্ৰপতি শ্ৰী প্ৰাপ্ত সামন্ত। সেই মৰ্মে আমি আজি সেই দিনটোতে আমি আমাৰ বংগভূমিৰ প্ৰতিষ্ঠা দিৱস আমি পালন কৰিছোঁ। Nelitum ke Assam arlo pen Karbi Anglong along pen kacheraiji lapen ason ason nangkehangdunji aphan ke ajat ta mathathe pusi Bongo Sena klembang atum pen chethanpon. আছে হাওৰাঘাট, উত্তৰ বৰবিল, হাওৰাঘাট সমষ্টি, ফুলনি সমষ্টি, মহামায়া সমষ্টি আৰু লাহিন সমষ্টি আমাৰ সংগঠনৰ বংগ সেনা কেইটা ইয়াত উপস্থিত আছে। আজি এই প্ৰতিষ্ঠা দিৱসত আপোনাৰ দাবীটো কি? আমাৰ একমাত্ৰ দাবী স্বাধীন বংগভূমিৰ দাবী বাংলাদেশৰ ছখন জিলালৈ। চাওক, আমাৰ এই কাৰ্বি আংলং, অসম তথা ভাৰতৰ আমাৰ একো বস্তুৰ ওপৰত দাবী নাই। Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong arlo ke-ongdung adim along BJP asorkar vangdet pen aphi abangke rongso rongbot anta kachingthur adim aklongsi ke-onglo pusi maithai along chethanponbomlo. Bonta ke-ongdung adim langdamlo pulote nonpu anta kachingthur asai amo keledamde adimsi ke-onglang. Lasonsi Langpher constituency keparlo Bokolia rongsopi angkang along amata Parivartan angthek keledamdesi ke-onglang. Laso ajok rat atum abangke nonpu anta mesen atovar kachelengdun longle atum anta dolang. Ahok Bokolia Municipal Board keparlo Bokolia Municipal Board arlo ward number 2 Bonglong Tokbi arong arat atum abangke masapso ajak along kemesen adolong kave ajok kaike amat mate aningkanvang sitame methang rat thursi chek adolongsi semarponsi parai harai chedam chevangbomlo. Langdamlo pulote labangso arong abangke ningkan 50 arta plengtanglo. Bonta Modi Parivartan abangke paledam un-edetlo. Barla nangletanglo rong arlo kedo klimsomar atum lo kecharli pen kedanglok lohan kachonam damji aphan dolong kedo abang akenangsot pu ajok pini rong arat atum amethang chongdat chot sitame chirungsi rong arat thurpak pen chek adolong chekimponlo. Lasi nelitum arong along kilik aphongtin rachari asong atum vote nangkehang pen kepahaidun abangke nelitum aphan nangkepalangledetji aphan kali. Nelitum arong arat atum ta kachingthurdunsi kangtunglo. Lasi bangso achek adolong along kethirthip adolong nangkimpipontha pusi kachiningri padopon. Karbi Anglong arlo kedo Langpher ahavar along 11 nong Langpher constituency arlo je Bokolia Municipal Board arlo ward nong 2 along kedo Bonglong Tokbi arong kaiketa neli post arlo de pini abangke ladak methang sorkar aphan sorsar seta un-e, sorkar aphan sorsar ta leve, montri tame keklem keduk pen mathadam pulote ili vote ke pinangkok apot, vote pidet pen tame ili ke thangta longle, labangso alam abangke ningje nangkok-i ba terang pon nangkok-i. Non kevangjilang Lok Sabha homosti tame non election chengbomlo ba non kechengthupo, anke non ke apor nanglelepo, je Karbi Anglong Autonomous Council election po pulote rong nanglutlepo, adon adon abangke vote abang nanghangji, tame rong aphan kechiru ba kangthur ponji abangke kematha ponpo abangke non puta avepin asonsi theklo. Lasi non hetjong kevangjilang election si aphrang aphrang ke dak Langpher ahavar along kedo Bonglong Tokbi arong aphan ta isonbak avar asai ne piponte pusi Bonglong Tokbi arat kedo-an tame puthot Karbi Anglong Autonomous Council aphan choningri ik padikrimlo. Lapen thu non la Bokolia along kedo ward no. 2 along sitame ward no. 2 ahin pen tame thangta lapuson kerap ta ave. Be dolong tame pini che kedolong tame keklem ke lake non kalilo. Aphrang pen ta proposal kethap untanglo. Pen drain sitame proposal kethap untanglo. Tame lake thap untang anta non ta akai ta kejut thupo, ningkan pho ta kepleng thupo, nang thangnat kerap abar sai ta theklongdet, asonsi theklong lasi. Upai kave ongsi, nelitum rong arat, edon 500, 500 chirungsi la Sangtilangso along kedo, Langroi along kedo, hapu parai ta monit sanchom dokok, nelitum arong dokok, sojoine si. News report, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-an si kangton pon-iklo, ajo keme.